Halo, Assalamualaikum Bun. Ini aku mau membuat racik buat batuk pilek nih Bun. Mau mencoba pakai yang alami dulu. Nah, lanjut kita rebus Bun, pakai air segelas saja. Nah, udah jadi Bun. Karena aku lagi bapil dan agak nyesek dikit, jadinya aku nyoba yang tradisional dulu biar melegakan tenggorokan dan napasku biar lega lagi. Aromanya wangi jahe Bun. Bismillahirrahmanirrahim. Rasanya hangat ke tenggorokan Bun. Nah, selamat mencoba ya bunda-bunda. Bye bye. Assalamualaikum.